أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deziem parti konsernan adab enn personn, li demann permision pou li rant dan enn lot personn so lasam, so lakaz, et cetera. Parmi bann adab ki avek nou azordi, se enn dimoun, li bizin demann permision selman trwa fwa. Vedir enn dimoun, li tap laport oubien li pez sonet zis trwa fwa, pa plis ki sa. Dan enn hadith, Abu Huraira radiallahu anhu, li pe raport, li pe dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "إذا استأذن أحدكم", si enn personn, enn parmi zot, li al pou sers permision, li pe demann permision, "ثلاثا", trwa fwa inn fini arive, "فلم يؤذن له", alor li pa finn gagn okenn repons, li pa finn gagn permision, bann la pa'nn dir li nanye, bann la trankil, alor ki li bizin fer? "فليرجع", ki li retourne. Li retourne, li pa kontign persiste. Bon, mintnan, ena enn kestion. Parfwa, fer koumadir, nou pe tap laport kot enn personn, e kan nou pe tape, nou preske sir kapav andan ena tapaz, oubien ena tapaz lor semin, e bann dimoun la, nou panse kapav inpe andan. Nou tap trwa kout, e dimoun la pa finn tande mem. La, selon bann savan, zot dir, li permisib nou retap li enn tipe pli for, kot nou pou ena enn trankilite, nou pou sir ki sa personn la kapav li finn tande. Me si personn la, li pa anvi vinn ouver laport la, li pa anvi resevwar nou, sa se so drwa, li pa neseser vini. Kan nou fini tap trwa fwa, oubien nou fini pez sonet trwa fwa, nou bizin retourne. E lot parmi bann adab ki avek nou pou azordi, inshallah, kan enn personn li andan, savedir propriyeter lakaz la, li pe demande, be kisannla sa? Li tann laport inn tape, kikenn pe tap laport kot li, li pe demande, be kisannla ki pe tape la, kisannla sa, wi? Alor, ki nou dir? Eski nou reponn par mwa, oubien mwa sa, oubien li dir, to'nn bliye mwa ki? To pa pe rapel? To fini bliye mwa tou. Alor, bann parol koumsa, li pa korek pou nou dir. Si personn andan la demande kisannla sa, nou bizin reponn par mwa, answit mo mansionn mo nom. Mwa intel, par nom ki li konn mwa. Sahabi ki apel Jabir radiallahu anhu, li dir ki enn fwa, li'nn al kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e li'nn al zwenn Leprofet pou konsernan sertenn bann det ki so papa ti ena. Letan li finn ariv kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe tap laport, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe demande, be kisannla sa? Jabir radiallahu anhu finn reponn, "Ana, mwa sa." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ana, ana", koumsi Jabir radiallahu anhu ti pe raport sa hadith la, li dir, koumsi Leprofet finn mekontan, li pa finn apresie sa. Kifer mo'nn dir mwa sa, mo ti bizin dir li Jabir sa, Jabir. Oubien garson de intel, par nom ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti konn li. Hadith koleksione par Imam Bukhari, Imam Muslim. Enn lot parmi bann adab ki avek nou pou azordi, se enn personn, kan li pe tap laport pou demann permision, fodre pa ki li tap laport la, li tap laport la for. Nou'nn fek dir, si nou panse dimoun la kapav li andan oubien ena tapaz, nou tap li enn fason ki nou sir dimoun la pou kapav kone. Me li pa tap koumadir pe tap kout pwin dan laport. Oubien, li pa pez sonet, koumadir, li res pez sonet, li ale mem, li pe kontan sa son ki sonet pe fer la. Oubien, koumadir, li pe badine, li pe pran plezir. Parfwa nou pa kone, enn dimoun andan so mood kouma li ete, li pe repoze, li pe get zanfan, nou pa kone ki ena ki pena. Li kanmem bien pros, bien korek avek nou, dimoun la, li nek sorti, li vini, li koumans ankoler enn sel kou. Ki, to pou kas laport la? Zouzou sa, sonet sa. Alor, li, dan letan li vini, nou, nou al pou rann li enn vizit, pou al fer enn kiksoz, pou al donn li kiksoz. Nou, nou pe al avek lintansion pou, koumadir, nou gard mahabba, nou gard lamitie, nou kre enn relasion fraternel, et cetera. Nou prezerv relasion familial. Finalman, zis ar fason ki nou finn tap laport, sa li kapav kre enn mekontan, enn koler de lapar de sa personn la. Alor, Anas ibn Malik radiallahu anhu, li pe raport enn hadith, li dir, e kouma nou ti dir ladernie fwa, Anas bin Malik, se sahabi ki li ti port limem volonter, li ti pe fer khidmat le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor ki li dir, li dir ki sertennman le Profet sallallahu alayhi wa sallam so laport ti pe et tape, savedir bann dimoun ti pe vinn tap le Profet sallallahu alayhi wa sallam so laport, fason ki Anas ibn Malik radiallahu anhu pe dir li ti pe tann sa bann laport la, koumsi bann laport la ti pe tap avek zong. Koumsi bann laport la ti pe tap avek zong, lezerman. E dayer nou kone le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so bann lasam ki li ti ena, pa ti gran, savedir personn ki pe tape la, li kone ki le Profet bien pre, e le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe tann li. Me li pa ti pe tap for. Enn lot parmi bann adab, kan nou al kot enn personn pou nou demann permision pou nou rant kot enn dimoun, se si nou trouv ki sa personn la, li dan, koumsi nou pe tap laport, li pa pe reponn nanye. Nou pe tap laport, li pa pe reponn nanye. Oubien nou pa trouv okenn sign ki, koumadir, dimoun la li la. Parfwa, ena dimoun li rod fer enn mesanste. Oubien li sot lwin, li vini, li pe rod, koumadir, kit kiksoz ki li vini la. Li dir, "Apre mo telefonn li, oubien mo nek ouver laport la, ouver, mo krwar li pa, kan li al laboutik par la mem, li pre par la." Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 24, ayat nimero 28, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فإن لم تجدوا فيها أحدا." Si to pa trouv ladan, isi li pe refer a dan bann lakaz la, kot to'nn ale la, si pa pe trouv personn, ki bizin fer? "فلا تدخلوها." Napa dir mo get enn kout si laport la ouver, napa rantre, "حتى يؤذن لكم." Osi lontan ki zot pa finn gagn permision. E nou atir latansion, sa adab la parfwa, nou pou trouve ki ena bann dimoun, bann fami, zot res parfwa dan enn sel lakour. Neve pe al kot tiatia, li pe al kit enn ti kiksoz, li pe al kit enn gato pou iftar, li pe al kit enn parsel, fakter inn kit let kot mwa, mo bizin kit sa pou kot entel tiatia sa. Letan li ale, telman koumadir zot pros, telman koumadir zot pros, alor parfwa nou trouve li kapav rat sa bann adab la. Savedir li nek ouver laport la, li fini poze. Ebe, apre Zohar la, mo krwar bann la kapav pe repoze la. Alor mo fini kit li, kouma li pou trouve, li pou fini kone li pou limem sa. Sa se bann adab ki nou dinn pa finn ansegn nou. Savedir nou pe mank manier, nou pe mank respe, nou pa pe fer kouma nou dinn finn ansegn nou. Nou pa ti bizin mem rant kot li. Nou ti bizin retourne, apre nou rod enn lot lokazion, nou revinn zwenn personn la. Lot parmi bann adab ki avek nou, si propriyeter lakaz, sa personn kot nou ale la, si li dir nou koumsa, retourne. Li dir nou retourne. Fer koumadir nou al ankor enn fwa dan lakour kot nou, li pou koumsa. Nou al kot entel, li bloke, li pe fer enn travay la. Li dir, "Taler enn ti moman to vini, mo bloke la." Parfwa, nou dir, nou rod zistifie kifer nou vini. "Non, mo vinn retourn ou bol la. Non, mo vinn kit tel kiksoz la. Non, mo vinn pran tel kiksoz," nou pe rod zistifie, be ki rezon nou vini? To pe dir mwa taler, ou to pe dir mwa retourne aster la, be enn ti kiksoz sa, bien sinp, mo vini, mo pa pou pran to letan mwa, depi lwin mem nek to kapav dir mwa wi oubien non. Alor sa li pa korek, si personn inn dir nou retourne, nou bizin retourne trankil. Nou pa sey zistifie ki rezon ki fer ki nou vinn la. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Soura 24, ayat nimero 28, li dir, "وإن قيل لكم ارجعوا", letan inn dir zot, si arive inn dir zot, retourne, ale, pa pou resevwar zot, "فارجعوا", alor retourn trankil, ale trankil, pa kontign insiste, pa kontign persiste. "هو أزكى لكم", sa li pli pir, li pli korek, li pli apropriye pou zot, pou zot retourn trankil. Sa ayat Quran la, si enn personn inn vinn rann vizit kot enn lot personn, letan dimoun andan dan lakaz, propriyeter la dir li koumsa, "Retourne, mo bloke la, pase apre, taler to vini", et cetera. Li bizin ale, li bizin retourne. Alor, enn parmi bann sahaba, enn muhajir, li dir koumsa, "Sa ayat Quran la, mo ti anvi met sa an pratik omwin enn fwa. Mo ti anvi met sa an pratik. Mo'nn rod enn lokazion kan mo pou resi met sa ayat Quran la an pratik." Ki sa ayat la sa? Mo al rann vizit enn personn e personn la dir mwa, "E mo bloke la, retourne, oubien apre." Li dir, "Mo ti anvi enn lokazion kan enn dimoun ti pou dir mwa sa. E kontan, avek lazwa, kontan, mo ti pou retourn lakaz. Touzour, mo'nn resi met sa ayat la an pratik." E sa sahaba la, li dir, "Mo finn res rode mem enn lokazion parey, zame mo pa finn gagn lokazion parey." Savedir toultan, kan li finn al tap laport, so prosin, bann la finn ouver laport, finn resevwar li. Me seki tre inportan, sa sahaba la, li dir, "Mo ti pou retourn avek lazwa." Si enn dimoun dir koumsa, "Taler to vini, mo bloke", et cetera, fale pa nou, nou dir, "Ey, get sa, hein, mo vinn kot li la. Ye, li pous mwa devan so laport. To krwar, hein, to krwar li pous mwa devan so laport?" Alor, li pa korek pou nou pans koumsa, se so drwa sa, drwa ki dinn finn donn li, dayer ayat Quran ki nou finn mansione. Enn lot parmi bann adab ki avek nou pou azordi, inshallah, si enn personn, li anvway enn mesaze, li anvway enn kikenn pou al kriye entel, pou dir entel vini, letan sa personn la finn al kriye entel, letan entel vini, li pa neseser demann permision pou li rantre. Donn enn lexanp. Enn papa dir avek so garson, "To kone, al kriye entel kouzin. Al kriye entel kouzin." Garson inn ale, inn al avek kouzin, li dir li, "Mo papa pe apel twa." Letan kouzin la linn vini, li pa neseser tap laport pou demann permision. Kifer? Hadith raporte par Abu Huraira radiallahu anhu, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "رسول الرجل", enn mesaze d'enn personn, kan enn dimoun finn avoy enn kikenn, "إلى رجل", letan li finn avoy sa kikenn la pou al kot enn lot personn, "إذنه", se so permision. Koumsi li finn deza fini donn li permision pou li vinn zwenn li direk. E sa hadith la finn koleksione par Imam Abu Daoud. Lot parmi bann adab ki avek nou pou azordi, se kan, lafwa dernie nou ti koz dan dernie sesion, kan enn personn, li pe rant dan lasam, sirtou enn frer pe rant dan lasam de so ser, oubien enn zanfan ki fini vinn gran, li pe rant dan lasam de so paran, li bizin demann permision. Alor sa se enn adab, parfwa nou kapav panse koumadir, be sa mo mama mem sa, sa mo ser sa, pou so bann fami pros, li dir koumsa, mo deza mahram pou li. Alor, kifer mo bizin demann permision, kifer mo bizin tap laport? Li pa korek, se adab ki dinn finn ansegn nou. Sa mama la, oubien sa ser la, et cetera. Li kapav enn dimoun, inn al kot, enn zanfan, inn al kot so dadi. Ena enn poupou ki res laba, inn al kot so nani, ena enn kala ki res laba. Pourtan li mahram pou sa poupou, li mahram pou sa kala la. Me kala ena so lasam personel, poupou ena so lasam personel, nou pa kapav, mem parfwa nou kapav trouve li kapav preske mem laz avek nou, nou bien korek, nou bien pros. Me selman, mo pa gagn drwa ale rant kot li, ouver so laport, oubien rant dan so lasam koumsa mem, san ki gagn permision. Li pa korek, mem si mo tom mahram pou li. E sa, se Imam Bukhari finn mansione dan so liv Adab al-Mufrad. Enn lot parmi bann adab ki avek nou pou azordi, inshallah, se kan enn personn, li finn vinn, li finn et invite, li finn vinn enn plas, fini, li fini rantre, et cetera. Kan ariv so ler pou li ale, si nou rant kot enn dimoun, nou al rann enn personn vizit, nou pa gagn drwa nek leve par noumem nou ale. Nou pa gagn drwa nek leve par noumem kot enn dimoun, nou nek, nou leve, nou dir li koumsa, "Mo pe ale, hein, korek, ale, assalamu alaikum." Non. Ki li bizin fer? Li bizin gagn permision avan. Hadith Ibn Umar radiallahu anhu, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "إذا زار أحدكم أخاه", si enn parmi zot, li finn rann vizit so frer, li finn rann vizit so prosin, "فجلس عنده", alor, li pa'nn resevwar li zis kot laport, inn fer li rantre, inn fer li asize, inn resevwar li andan, "فلا يقومن", ki sa personn la li pa deboute, "حتى يستأذنه", osi lontan ki li pa demann propriyeter la permision. Li pa deboute, li pa, kouma dir, li pe pran semin sorti, li pe pran laport pou li ale, exsepte ki li bizin demann permision. Parfwa, enn dimoun kapav, li resevwar nou dan so salon, ek kan li pe resevwar nou dan so salon, so madam, so tifi, et cetera, li pa ti a kontan, bann la pe dan koulwar pe pas kelkepar, zot pe fer bann lezot travay, et cetera. E li pa anvi ki, kouma dir, nou trouv bann la. Alor, li pa anvi ki nou trouv bann lezot kiksoz, tel laport ouver, et cetera. Li bon adab, se letan nou pre pou ale, nou dir avek sa personn la, "Eski mo kapav ale? Ok, mo kapav sorti?" E definitivman, li pou reponn nou afirmatif, li pou reponn nou, "Wi, nou kapav ale." Answit, lerla, nou fer li salam e nou pran semin sorti. Se sa ki ti avek nou pou azordi. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou met sa bann adab la an pratik. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.